Улууспутугар үүтүнэн дьарыктанар үс хаһаайыстыбалаахпыт улахан. Онтон бу биирдэстэрэ Илья Ильич Дьасковскай, Мугудай нэһилиэгэ. Илья Ильич оттон ити бэйэтэ эппитин курдук кыра оскуола хаҕыттан сүөһүнэн дьарыктанар, сүөһүгэ сыстаҕас. Кини туспа бэйэтэ ньымалаах, түһүмэхтээн төрөтөр, ынахтарын ол аата сылы эргиччи ыыр үүт туттарар. Былырыын 105 тонна үүтү туттарбыта, СХПК Чурапчыга быйылгы былаана 170 тонна. Билигин оттон бу кыстыгы 187 сүүһүнэ этэҥҥэ сыл таһаардыбыт. 120 гынан ынахтаахпыт билигин тоҕуһанча төрөөн сылдьаллар. Уопсайынан ынаҕы тоҥ хиэмэнэн буоһатан түһүмэхтээн төрөтөбүт. Холобура, сыл эргиччи ыыр буоламмыт. Ол иһин билигин да төрүү сылдьаллар ынахтарбыт. Күҥҥэ тортотунан билигин 8 центнер курдук үүтү туттарабыт. Сайылыкпыт суох буолан таһаамай кыһалҕабыт бу. Кыстык хотоҥҥо бөһүөлэк үрдүгэр олорорбут олох хаамай улахан кыһалҕабыт. Айылыктаахпыт буолар, оттон үүппүтүн өссө ыама өссө күүскэ үрдэтиэтибит, айылыкка таххаммыт. Инньэ гынан олох хаамай баҕабыт диэн айылык туттубута. Оттон сайылыктааһын программатыгар киирсиэхпитин баҕарабыт. Хаһаайыстыбатын киинигэр. Киирсэммит сайылык тутаммыт хайаан даҕаны сайылыкка таҕыстахпытына үүт ыама да үрдүө этэ. Онно сүөһү да мэччирэҥэ үчүгэй буолуо этэ буолла. Оппу, оппут буоллаҕына барыта атыынан. Быйыл 404 тонна оту атыылаһыммыт сыл таҕыстыбыт. Хаҥалас Булгунньахтааҕыттан. Бу ыарахан дьылга уопсайа түөрт аҥар мөлүйүөннээх курдук суумаҕа бу окко уктубут. Перевозкалыын байдыын атыылаһыылыын. Уонна оту уонна өҥ да дьыллар кэлиэхтэрэ буоллаҕа дии сирбит уоппут баара эбитэ буоллар сирбит сир биэрэллэр эбитэ буоллар диэн баҕарабыт дойдубутугар.